Era nacio nkuruki, mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara augite ni akugwata mbaru migambo ya ngavana wa Tharaka Nithi ya ntuku ya Mashujaa ati uria ukageria kugaukania akari ba kaunti akabatigira kirumi. Akiaria Murugara, uria ukumereria mata giti kia ungavana, augite bonthe ba kaunti wamwe na atongereria babatere gukarania na urumwe na ti kwebania na kureta mpatho cia utongereria. Akwaragia ndene ya kanisa ya Emmanuel PCA. Ikanichani ya PCEA ya Saint Emmanuel Kericho, wadi ya Magumoni, kiathoni kia muririkana wa mianka 25 ya murano wa mukuru Francis Gitonga na mwekuru wake Nancy Karimi, kiria gitigitwe i mubunge wa gicigo kia Tharaka George Gitonga Murugara na murugamiri wa wadi ya Magumoni Alex Mugendi wa Festo. Akiaria kiathoni giku, Gitonga nawete mbaru gavana Muthomi Njuki kiri rwaria rwake rwa kuuga ati akaririka mutongoria ura agacugia kumenithania migongo ya kaunti ya Tharaka Nithi, rura aririe kiathoni ya gukungwira ntugo ya Mashujaa ntere cia Kairuni. Governor is right to say, akaririka muntu uria ukagania Tharaka Nithi County kwa misingi ya kikabila. Na mimi nakubaliana na yeye. Utiagiri kugania antu betu ukiuga, "Uu ti utwibana, ti utwibana." Wegu Gitonga Murugara ukiya Chuka, Igamba Ng'ombe, umbone. Nani nkamwira, "Na ukiya Tharaka, umbone." Wonwa riu. Gitonga ariuga kuri na ubatu bunene bwa akari ba kaunti ino gukara na ngwataniro, akiugaga ati wa kira mutongoria na batiri witigirua ariunge bantu gwa arakwenda kaunti ino kwaraniria na akari. Hii kaunti yetu ni ndogo sana. Tharaka Nithi County is one of the smallest counties in Kenya. Na iko na watu wachache sana, 350, 400 people. Yatakikana tuwe tunajuana by name. Hakuna haja ya kusema huyo mtu kutoka Tharaka, huyo mtu kutoka Chuka, huyo mtu kutoka Maarama, Muthambi, Mwimbi. Hapana. We are children of one mother. Mutharaka, Muchuka, Mumwimbi, Mumuthambi. Na msidanganywe na mtu, tuko watoto wa baba mmoja. Nakathiritie uruti wira bwa gavana Muthomi Njuki, akiugaga ati uria abatiri kujukia utongoria kuuma kiri we riria akarikia ipindi giake ta gavana, abatiri kwigua ari muntu akathithia mbere rekodi inu ya uruti wira. Turenda kaunti yetu yendelee kukinya Muthomi Njuki akamikinyithia. Is a man we love, na i muntu kuruta wira mbega. Ona igu tukwenda iti, no mwanka tuchirie muntu uria akaganirira atonithie Muthomi Njuki. Na biu bwina metho, na bwina matu. Kana tibu? Ii. Kagita gakinya, uria ukuguchuba na ritho riega, na abimuchubire na ritho riega. Tibu antu betu? Waigua gugwira yaku, ti guchuba baba bangi nai, kubariria nai, kubarutha nai, kubarumanga, uyu tukamwiga raya. Uria ugatwariria bwega nwe tugachuba bwega. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.